Y nos ta cla pa nos continua cu nos conferencia di prensa, nos segunda parti di nos conferencia di prensa pa awe djaluna 19 di februari pa aña 2024. Nos ta yama un bon bini y un bon siman na Minister di Enseñansa y Deporte, Minister Endy Croes. Bishitando nos for di e Universidad di South Carolina nos tin Professor Dòkter Robin DiPietro. Tambe na señora Joanne Croes di Education USA, na Suen Lee tambe di Universidad di Aruba, bon dia, bon bini. Tambe na nos miembronan di prensa den sala, pueblo di Aruba un y tur siguiendo nos a traves di e diferente plataformanan social. Bon bini den nos conferencia di prensa. Nos ta cla pa pasa palabra mesora pa Minister Endy Croes, cu awe ta bay elabora ariba e Sports Events and Management. Bon dia Minister, bon siman, bon bini, adelante cu tur e informacionnan p'e pueblo di Aruba. Bueno, danki Sandra, un felis mainta, un felis mainta sigur na tur nos conciudadanonan cu ta sigui nos a traves di radio, television, un of otro plataforma, Facebook. Felis siman tambe nos miembronan di prensa. Berdaderamente awe ta kompañá nos Suen Lee di Universidat di Aruba huntu ku Joanne Cruz di Universidat di Aruba i pa nos mi ta switch un rato un poko di ingles to say welcome to Dòkter Robin DiPietro from University of South Carolina, PhD professor of Hospitality and Tourist Management. We will address that topic just now. We will start in Papiamento but I'm sure you understand in Papiamento. Great, welcome. Mi kier a kumsa pa tòg den mi promé konferensia di prensa awor aki desde siman pasá pa felisitá Mikel Schreuders di Aruba, un landadó di Aruba ku a logra drenta den e promé ochonan di mundu pa promé biaha den historia. Nos a yega asina leu, un palabra di pabien, nos por a mira ku el a klasifiká ku un tempu di 27 05, a drenta den e mihor ochonan, a sali number shete Ku un tempu di 26.97, manera nos ta bisa e landamentu di pecho, i esaki ta ta den un kampionato mundial ku esaki tuma lugá. Pabien na Mikel, pabien na su entrenadornan, su familiaresnan, i mi kier pa Mikel sa ku Aruba ta orguyoso di bo. Nos ta kontinuá mesora pa tene parti aki kortiko, weganan interinsular. Weganan interinsular. Mi ta kòrda na 2022 mi a bishitá Boneiru, nos a papia ku e diputado einan, minister di deporte di Kòrsou tambe tabata tei. Nos a yega na akuerdo pa restart e weganan wega interinsular na 2023. Esaki a inisiá na 2023 ku seis deporte, dos na Aruba, dos na Boneiru i dos na Kòrsou. Tabata un hopi éksito despues di seis aña ku esaki no a tuma lugar. E aña aki ta di dos aña konsekutivo ku nos tin e weganan interinsular aki i pa nos papia un tiki riba esaki e ta inisiá na Aruba, dus e biaha aki Aruba lo bai tin e promé weganan. Nos a oumentá e deportenan di seis pa nuebe deporte, kaminda Aruba lo hasi tres, Kòrsou tres i Boneiru tres. Den e kaso aki 29 di febrüari ku ta djis aki otro siman te ku 3 di mart, Aruba lo inicia, nos a escoge biaha aki e denksporten, damen, schaken y trefbal meisjes, esey ta e tres sportnan cu lo tuma lugar na Aruba. Nos ta sigui pa Boneiro 14 pa 17 di maart, caminda na Boneiro lo organisa Agualton, basketball tres contra tres di basisonderwijs jongens y tambe futbol meisjes. Y nos lo termina e aña aki na Corsou 11 pa 14 di april, Ku unda ku Kòrsou lo organisá atletik, vòlibal i basket tri on tri, pero di voortgezet onderwijs. Esei ta nuebe deportenan, tres na Aruba, tres na Kòrsou, tres na Boneiru i nos ta poniendo hopi input tras di esaki. A lansa na sèptèmber aña pasá un logo nobo pa promé biaha, kaminda ku Kòrsou, Aruba i Boneiru ta usando e mesun logo. Pues E logo aki a wordo centralisa na tur isla y ta hopi popular den e otro islanan tambe. Ta ta un idea cu a bin di nos conhunto pa asina por stimula e deporte interinsular entre scolnan. Y pa nos bay over na e topico cu awe nos a bin pa conbersa riba dje, Manera mi a yega splica e deseo di y vision di mi ministerio y mi persona tabata pa nos por organisa un opleiding ariba un master niveau pa sport management en event management. Den e vision di sport tourism Ora ku huntu ku otro stakeholdersnan manera AHATA i ata, Lotto pa Deporte, Gobièrnu, nos ta sintando i ya kaba a aloká fondonan pa sierto eventonan internashonal deportivo. Ora un federashon kier host un kampeonato internashonal, nos a sinti falta ku huntu ku esei nos tin ku prepará i den nos kaso nos a eligí dies persona, i aki rato Robin, Joanne i Sven lo bai mas profundo riba esaki, pa nos prepará nan ariba un nivel di master unda ku den sport management and event management nan por koordiná, dus nos lo perkurá pa pone tres persona di e diesnan aki available den kada organisashon ku bin na remarke pa haya e fondonan aki pa organisá algo internashonal pa perkurá ku e ta di un nivel haltu, un bon standard, desde kon bo ta hasi un petishon pa organisá un evento, kon bo ta rònt e evento, e parti logístika di e evento i skibi un rapòrt di evaluashon i un rapòrt finansiero na final di e evento tambe. Mi ta kere ku esaki sigur lo kontribuí den futuro pa ku e vishon di Sport Tourism. Nos kier kumsa ku dos pa kada aña den e kaso aki, hasi dos diferente evento. I pa ku esei nos a firma un akuerdo ku University of South Carolina na novèmber último i kendenan ya ta na Aruba, manera nos a bisa Dòkter Robin ta na Aruba. Dòkter Robin will have some words just now to explain about the whole project that will start in the first week of March with five modules I understand, but I will leave it to you to explain and Joanne also to explain about this nice project. Ta un vision di gobierno. Nos a inisiá esaki, nos a firma i a yega na algo konkreto. E profesornan ta bai ta na Aruba na diferente okashon den mart, aprel, mei, yüni, yüli, nan lo splika mas di esaki, pa prepará nos propio personanan pa por karga i rònt eventonan di taya internashonal i kumpli asina ku e vishon di gobièrnu pa ku spòrtturisme. Mi ta lege te kinan, Sandra, mi ta kere sigur lo ta bon pa Dòkter Robin i tantu Joanne tambe por duna splikashon al respekto esaki. Danki Minister Endy Croes pa e informashonnan kompartí i nos ta bai pasa palabra mesora pa e bishitante ku nos tin bishitando nos for di Universidat di South Carolina. Bon dia Dòkter Professor Robin Di Pietro, welcome to Aruba and I pass the word to you. Thank you so much. Bon dia, everyone. Unfortunately, that's almost the extent of my papiamento, but I'm practicing. I want to say thank you again. It's so great to continue to work and, and expand our collaboration with the University of Aruba and the island of Aruba holds a very special place in my heart. We've been working, the University of South Carolina has been working with the University of Aruba now for about 15 years, and I'm very excited at the, the innovation, thoughtfulness, and creativity of, of the minister to, to come up with a new program where we can expand our collaboration and also help expand the professionalism and the, the impact, economic and otherwise, social impacts as well, on sport and entertainment and sport and event management here on Aruba. So the current program that we've developed is a micro-credentialing approach. And what the, the people who attend the programs, there are five modules, and they start actually in about 2 weeks. The first module being managing part-time employees, second module being the management of sport, third module is managing event and venues, so that we can explore those. We also have a module on the business of sport, the actual business management and operations of sport. And then our final module, some might be super excited about this. I'm not. It's corporate. It's the finance of sports, but that's where we make the money. That's where we expand the economic impact. So our program at the University of South Carolina is housed within the College of Hospitality, Retail, and Sport Management. And our sport management department is actually rated number one in the United States. There's currently about 1,400 students enrolled in sport and entertainment management through our university, and we're excited to be partnering with Aruba on this, I think, very exciting and groundbreaking program. Each module, each workshop sessions, there are two sessions per module. The participants will receive a certificate for that module, and at the end of the five modules, there'll be three this spring, there'll be two this fall. At the end of those five modules, each participant will receive a micro-credential in sport management. In order, and this micro-credential and the certificates are going to be sponsored by the University of South Carolina in collaboration with the University of Aruba. And so, to me, it's a very cutting edge, really international program that will help expand the sport offerings, the event offerings here on the island of Aruba. Our faculty are all extremely well trained. They're all PhDs in sport management. They also have years of experience managing venues such as the Charlotte Hornets venue that we also work with the University of South Carolina professional sports teams. And so we are really proud and appreciative of the minister's guidance on developing this program and the ability to work with, in this first round, I believe we have about 20 to 25 participants. And we look forward to, as this trial kind of unfolds, maybe being able to expand that into the future. So thank you again for everything that you have done, Minister, to start and develop this kind of brainchild of yours that we can then take it and deliver a great quality product to the island of Aruba through the University of Aruba as well. So thank you. Thank you, Professor Di Pietro, for all this information, important information sharing with Aruba today. Nos ta continua y nos ta pasa palabra mesora pa señora Joanne Cruz, Universidad di Aruba. Joanne, bon bini, bon siman, adelante cu informacion. Thank you, Sandra. Bon dia, tur hende. Bon siman. Robin, I think you said it all. Basicamente, loke cu Robin a splica ta y nos tambe ta sumamente orguyoso y honra cu e oportunidad cu Ministerio a duna nos pa e colaboracion aki entre USC y UA cu ta existiendo caba pa 15 aña. Ariba e topico specifico aki cu ta e profesionalisacion di deporte na Aruba, tambe maneho di evento nan. Nos tin hopi federacion nan cu tin e gana di organisa evento nan internacional kisas, pero nan tin e pasion, nan tin e curason, pero no tur ora tin e conocimento. Anto mi ta kere e programa aki ora e den colaboracion cu USC lo percura pa e cinco module nan cu ta maneha voluntario nan, e business of sport. Nos ta wak deporte como algo no necesariamente cu ta genera placa, pero si nos cuminsa wak como un business, dus algo cu en realidad bo ta maneha manera un negoshi pa asina ey por trece placa aden, pa por inverti back den dje, mi ta kere e ta eleva e nivel di nos deporte na Aruba, hunto cu e pasion cu tin den esnan den comunidad, voluntario nan mayoria biaha, paso no tin organisacion deportivo cu ta paga pa esaki, of ta limita. Y despues di esaki, claro, nos ta bay den di tres module cu ta venue and event management, cu ta pa wak e facilidad nan. Nos tin hopi facilidad nan bunita na Aruba cu a wordo construi, pero awor aki nan, por ehempel, mester tambe wak con ta mantene esaki nan y tene na un nivel pa por tene competencia nan internacional. Esey ta e di tres y e di cuater ta e mercadeo di e evento nan aki. Dus con ta mercadea unda na kiko ta e channels nan cu lo mester hasi uso di nan e persona nan indica y finalmente ta e finance of sport. Dus si en berdad bo tabata tin un budget, bo a realisa esaki, el a surpasa e tabata budget, dus con bo ta maneha e ora e financiamento di e evento of e deporte aki. Dus nos tambe namens Universidad di Aruba ta sumamente entusiasma cu e iniciativa aki y nos ta spera cu lo por ripiti esaki despues di e pilot program cu ta tuma luga cuminsando dia 6, sorry, dia 5 di maart y 7 di maart. Despues e siguiente lo ta dia 6 y 19 di april, dia 7 y 21 di mei y e dos nan den october cu november. Nos no a determina e fecha nan ainda, pero lo tambe tuma luga den e periodo ey. Masha danki, si tin pregunta? Danki, señora Joanne Cruz di Universidad di Aruba pa tur informacionnan asina importante comparti. Nos ta bay pasa over pa nos miembronan di prensa den sala y preguntanan acerca di e topico aki cu a keda presenta. Adelante, señor Andrew Vrolijk di Telearuba cu e prome preguntanan pa Minister Endy Croes. Bon dia, Minister. Feliz siman. Minister, sigur un tremendo iniciativa pa pa cu loke ta trata deporte di Aruba pa nos cuminsa na weganan interinsular. Bon pa loke ta e muchanan cu ta practica deporte, weganan escolar ta hiba nan participa na wega interinsular. Despues di esaki, kico ta mas cu loke kier bin cune di tres ta subi pa cuatro? Kico ta e palabracionnan cu tin cu e paisnan awor, cu e islanan? Bueno, nos a inicia pa ranca e proyecto aki bek cu e tres islanan cu a bay di acuerdo, tanto Bonaire, Corsou y Aruba. Nos kier amplia esaki, haci invitacion tambe na e otro islanan, por ta nan lo no por participa cu tur deporte den e prome biaha. Nos a papia esaki cu Ibisa na Aruba cu ta e trekker di e proyecto, bo tin Idabon cu ta Ibisa na Bonaire y FDDK si mi ta hera na Corsou. Nan ta sur riba nivel di ambtenaar cu ta percura pa e relacionnan aki. Nos a presenta e idea pa nos por expande un tiki. Awe por ehempel den Staten awe tardi mi tin cu duna un presentacion na e parlamento parlamentarionan di Surinam cu ta na Aruba riba un contactplan mesi. Cual nos lo presenta e proyecto aki tambe, kisas Surinam tambe lo kier join cu un deporte, enton poco poco nos kier engrandece esaki. E ta costoso pa e gobiernonan, bo tin cu reserva bo budget na tempo, aña adelanta, pa bo por make esaki happen, pero mi ta kere e idea su tras ta pa nos por expande poco poco pero sigur. Sigur, bayendo na e topico mes djawe, Señora Joanna menciona algo hopi importante, cambia deporte di loke nos ta mira hopi bes na Aruba como algo práctico, algo voluntario pa haci un plan di negoshi, business. Esaki tambe lo yuda deporte engrandece mirando cu comerciantenan tambe ora kisas lo cuminsa inverti mas mirando cu hendenan ta wordo educa pa maneha deporte den un manera structural. Definitivamente, manera nos sa cu normalmente nos conoce manera eenrichtingsverkeer, bo ta haci deporte, pero hopi biaha nan ta len cu ta gobierno tin cu haci facilidad, Kumpra di uniform, kumpra di A tot en met Z. Den e kaso aki awor aki nos ta prepará nos propio hendenan pa por rònt eventonan i manehá deporte riba un otro nivel. Mi ta kere ta un bon komienso i sigur una be ku nos por superá esaki lo bai ta eksitoso pa henter e deporte na Aruba. Nos lo kumsa mira deporte ku un otro wowo tambe manera paisnan grandi òf paisnan rònt di nos ya kaba ta hasiendo. Sigur campeonatonan Panamericano na momento cu nan ta bin Aruba of cualkier weganan regional biniendo Aruba e ora ey nos lo tin e experticio despues di termina esaki pa organisa tipo di eventonan n'e nivel cu ta require? Definitivamente, Panamericano ta poco grandi pa nos ainda, ora bo No, e weganan regional chikito. Pero weganan regional sigur sigur. Nos ta cunsa cu e federacionnan, nos ta escoge dos diferente deporte pa aña, esey ta e idea. Nos ke haci un den mei, un den september of october. I djeinanan kumsa gara e eksperensia, ke ekspertisio, ke know-how ku Dòkter Robin i University of South Carolina ta brinda nos. I pa djenan, nan ta bisa baby steps, pero sigur pa ora nos yega na weganan regional, nos por tin un team bon prepará ku bon eksperensia ku por traha un bon produkto tambe pa Aruba i rònt un tremendo kampionato. Mucho danki, Minister. Danki. Danki Minister Endy Croes pa e kontestanan. Nos ta kontinuá ku nos siguiente miembro di prensa den sala. Adelante señor Leo Geerman ku e siguiente preguntanan pa Minister Endy Croes. Bon dia, bon siman. Sigur tremendo. Pabien, bon bunita iniciativa. Minister, permiti mi visita cambia topico si por, si cu minister su permiso. Mi ta tin un pregunta tocante di e par di siman pasa director di sigur di SCOA a informa cu e tin miedo, e ta teme cu den futuro tin scarsedad di docente. Minister tin un idea caba con ta bay impact, dus con ta bay gara esaki? Bueno, nos ta change topics, we go to education right now, but todo caso, wak, locual cu Skarsedat di dosente na Hulanda, si bo wak resientemente ta tin un update nan tin komo 9000 falta 9000 dosentenan ke na Hulanda tambe esaki no ta algo ku ta deskonosí i nos ku ta muchu mas chikito bèrdat den sierto área nos falta i tin sierto área ku asta tin di mas. Loke nos a kumsa si ta riba vierlanden overleg nos a firma un akuerdo i a kumsa kaba un proyekto di kibrahacha I Kibrahacha ta samenopleiding di docentenan pa full Reino. I e proyecto aki ya ta andando caba. Dus esaki ya ta un inicio cu den un otro forma nos ta prepara docentenan cu por traha facilmente na Aruba, facilmente na Sint Maarten, facilmente na Corsou, Boneiro y hasta of Hulanda. Pues esey ta un inicio cu ta un proyecto cu ya caba a inicia pa mitiga. e problemátika aki. E otro ta ku nos tin ku keda inspirá tambe nos propio hendenan pa skohe pa e rumbo ei. Nos sa ku kada aña menos hende ta skohe pa e rumbo di ta un dosente, ku un bunita trabou. I pa konkluí esaki, as we speaking, nos tin par di luna kaba un komishon ta trahando asta e parti salarial di dosentenan pa por hasi kisas mas atraktivo i asina yamativo tambe pa nos hendenan por sluit aan i prepará nan mes komo edukadó. Ta sinti tambe ku por ta den futuro por bin hasi mas dosente pa loke ta trata sport, mirando ku awor aki toch no tin mucho, ta pensa pa ta pa esaki tambe? Segun mi, aña pasá a kaba un promé cohort, laga nos yama asina, un X kantidat di sport dosente a gradua na IPA i tur a haya trabou na Aruba kaba bij nou. Mas ku klaro, tanten ku tin petishon efo, lo kuminsá trobe ku un trayekto asina pa prepará nos personanan tambe riba un bon nivel di deporte, sigur sigur. Minister, nos tambe a yega trobe na yüli i e tema di nos bisa schoolgeld ta bolbe bin dilanti trobe. Kon leu esaki ta, minister? Esaki keda te na unda ku el a keda, e tambe òf tin un solushon? Bon, laga respondé asina. Pa mitigá schoolgeld, gobièrnu nos a tuma un desishon sèptèmber aña pasá i desèmber ku a kaba di pasa pa ahustá bèk e normbedrag. Esaki ta bon pa nos por publiká tambe kada ratu mas i mas. Normbedrag e último biaha ku a traha un rapòrt riba dje pa por oumentá esaki ta na 2009. I mas di 10 piko aña esaki pa lei ta ankrá ku kada 3 aña bo tin ku oumentá. Nos a hasi un estudio riba dje. Esei ta kore 6,4 mion atrasá. 50% nos a ahustá na sèptèmber den e voorjaarsnota i den begroting 2024 e otro 50%. Dus strukturalmente nos a trek bij mas di 10 aña di retraso di normbedrag ku un suma di 6,4 mion florin. Esei ta desemboká ku kada schoolbestuur ta haya hopi plaka adishonal ku nan ta tin komo retraso. Awor trobe gobièrnu no por disidí pa un schoolbestuur. DPS scholen gobièrnu por disidí, esei nos ta duna opdracht no ta oumentá schoolgeld. E otro stichtingnan ta keda na nan si nan kier òf ta sinti nesesidat. Un kos nos por bisa, nos a perkurá pa nan haya mas plaka i tin schoolbestuur ku haya mas ku 1 mion florin adishonal strukturalmente pa por mitigá e parti ei. Danki, minister. Danki, minister Endy Croes, pa kontestá. Nos tin un último pregunta. Adelante, Andrew Vrolijk, di Tele Aruba. Sigur, un último pregunta pa Joanne. Si e parti di inskripshon ta habrí ainda, si por tin interes ainda, si tin esaki, pa esnan ku ta mirando, si toch tin un manera ku nan por inskribí òf no. Lastimamente, esei no ta e kaso mas. Inskripshon a sera dia 5 di febrüari i esei ta ku nos no a hasi ningun tipo di promoshon, solamente un interview ku 297 Sports ku a sali via un post. I el a yena ku 10 partisipantenan di task force i 10 partisipante di komunidat di Aruba ku awor akinan nos ta bai dor di tur e aplikashonnan pa wak ken tin ban bisa ken ta drenta realmente den e programa. Manera m'a bisa si, e ta un pilot di si tin e demanda, mi ta kere lo por evaluá pa otro aña hasi e atrobe. Masha danki. Danki. Danki, señora Joanne Croes, pa kontestá. I asina aki tambe nos yegando poko poko na e parti final. Nos ta pasa palabra un biaha mas pa minister Endy Croes, pa nos skucha un deklarashon di siere aserka di e tópiko aki ku a keda elaborá ainda. Okay, danki, Sandra. First of all, I want to thank you, Dr. Robin, to join us here today in this press conference and with this beautiful project, the sport and event management. Danki, un biaha mas henter pueblo di Aruba. Algo ku kisas nos por fill in na último, ku kisas tin un grupo ku lo por bai kore un stage na un evento ofisial na Amérika, pero esei no ta inkluí, esei lo bo tin ku cover esei di bo mes, pero e posibilidat ta eksistí i nan lo wòrdu spliká durante e trayekto di e programa aki. Masha masha danki, mi ta look forward pa un bon siman i un siman hopi positivo, pasobra mi ta bisa semper den kolaborashon, trahando huntu, komo Aruba nos por logra mas. Masha danki. Danki, Minister Endy Croes. Asina aki tambe nos a yega na e parti final di nos konferensia di prensa. Nos ta gradisí Minister Endy Croes huntu ku Professor Di Pietro di South Carolina Universidat. Tambe señora Joanne Croes Wen Lee di Universidat di Aruba. Danki pa tur informashon kompartí aserka di Sports Event Management. Danki na nos miembronan di prensa di sala Pueblo di Aruba. Un i tur ku a sigui nos, deseando henter komunidat un bon siman bendishoná. Masha masha danki, te den un próksimo oportunidat.